hihen lang. Vana kona Christa lhagao hin sol lou hile. Vana kona Christa lhagao hin sol lou hile. Tunia keima hi. Tunia keima hi. Huhhinga kaum lou ding ahi. Huhhinga kaum lou ding ahi. Ajeh chu. Ajeh chu. Tuni nikho a. Tuni nikho a. Hung kisol lha. Hung kisol lha. Lhagao Theng hin. Lhagao Theng hin. Rapture nikho le. Rapture nikho le. Kei. Kei. Jesu koma eipui tou ding ahi. Jesu koma eipui tou ding ahi. Nia ti tou chu na. Apoimo ta. Pentecost kiti hi tohna hi behseh lou. Pentecost kiti hi tohna hi behseh lou. Mi tampi ija gel behseh lou na. Good Friday kiti ho tamo, eihon igel khoh ho hi. Christmas kiti ho. New Year kiti ho. Nasatah a igel khoh uva. Pentecost hi ija hung gel behseh lou tama imu chu. Ahile het diu khat chu, Pentecost ana umlou hile, leiset a Christian umlou maithei chu. Ipi ham itile Pentecost nia mi 3000 pengthah na. 3000 a kona chu 5000 pengthah be kit na. Hiche 5000 ho le chu vannoi leiset a ache le nauva chu Antioch khoa mihon avet u le. Amchan a thusei le sa tou dan din dan ijakai Jesu toh kilo jeh uva chu Christian ho anti khauh chu ne ti ma. Hiche laiya Antioch a Christian kiti hung kiminsah a, akiminsah ho loi chu koi ham itile Pentecost nia pengthah ho loi aga ho ahi. Pathen thangvah in tahen. Hia chu kon khat in Pentecost ni hi the birth of church. Houbung pen nikho din jong ana minvo e na. Abang loi na hile houbung kiti hi Old Testament khanga Pathen in Abraham akoudoh a khu houbung kiti kipan ahitai. Ti loi jong amin na. Ipi chu hijongle ani a chu isei a le adih mona ding aum deh pon. Ipi le tuni Pentecost nia eihon isei nom u chu ahile Pentecost ni hi rapture a ipuitou ding u Lhagao Theng akisol ahung kumsuh ni ahi na. Nahethem u chu na. Pengthah iti pau hi ipi ham. Chule pengthahna ipi ham. Chule iti pengthah ding ham ti jong tuna kasei thah nom ahin na. Ajeh chu Pentecost ni hi pengthah nikho ahi. Pentecost ni pengthah nikho ahi. Why? Pengthah nikho a, no, Pentecost nia Lhagao Theng hung kumlhah khun anatoh khu mi 3000 a pengthah sah ahi. Nahethem a. A Lhagao Theng chu hung kum jongle mi apengthah lou le Pentecost chu thupi lou ahi na. Tu chunga jong Victory Rehabilitation Center ahi. Camp ibol u chu athupi ahipon. Napengthah diu chu thupi ahi na. Pastor Nela hiva Pathen thusei a kahung pa hi athupi ahipon. Kasei a kona napengthah ding pa jong chu thupi ahi. Hapta khat kiloikhom jong leu hen, lha khat kiloikhom jong leu hen, napengthah lou le phachom deh lou ding. Hapta khat lhung kei free a bu naneh u chu atamjo hin na. Hapta khat lhung kei free a tui nadot u. Hapta khat lhung kei mi insahna a free a nageh chu boarding fee kila lou chu na. Tekah a chun hotel a geh ding hile chun nageh man 1000 hung ding. Naneh man jingkah nilhah 1000, nikhat a 2000 ni mai thei chu. Latrine a nagathah man jong um kit nalai chu, boya la khun chu latrine a gathah toh 20 hi chu na. Athil na. Tua free a nathah, free a naneh, free a nageh, free a naluh. Pengthah lou a nakile le. A camp bol pa jong mang, athusei ho jong mang, adeh deh nang deh deh ha man a namang hita chu. Nati hi ba. Pentecost ahung lhun vangin, Lhagao Theng chu hung kumlha ta hihen lang. Ahilou a Lhagao Theng chu hung kum nama jongle, mi 3000 chu ana pengthah lou hile, Pentecost kiti hi imacha hilou ding ahi. Tuna ipi dinga Pentecost kiminphah a, vannoi a Christian jousen hibanga Pentecost igel khou hidem, aga pa chu hi a, mi 3000 pengthah pa chu. Mi 3000 pengthah ho loi a kona chu abana 5000 pengthah be kit chu. Tua jong hi tekah na, hua umden lou ding ho, camp kichai iti ham kaipoi, akichai phat le, nache teng le, nanga kon mi pengthah be kit le, hichu chu Pentecost ahi. Oh, nahet thei a. Khuchi malala. Hichea aum nom pen ho jong, nang natil seh na, napui mang kei a. Khulanga khulou na ga khalai a, na loi na pai kisem pha ding khat na ga puilhuh kit kiti chu, hiche chu tu chunga i thu toh kitoh talou ahi. I deidan u chu ipi ham? Pentecost mang ho loi chun, Pentecost kichai a boipiu chu, pengthah lou amaho sanga tamjo, 3000 a kona 5000 galkai kitna. 5000 a kona aban aban a vannoi leiset a Christian kithethang ahitan. Pathen thangvah in hen a. Hiche chu alhangpi a Pentecost, alhangpi a isei ahi. Ahile Pentecost ni hin, Israel te a dinga hi kipa um tah khat chu ngaidamna nikho toh kitoh kha in. Ngaidamna nikho toh kitoh kha chu. Ngaidam iti phat le tekahna koi koi ho kingaidam am? Sum le pai, bat le tham nei ho, mi vaicha hon na. Amaho jong pau koma sum pe jou talou u, nahet them a. Hiche Pentecost ni toh kitoh phat le kingaidam ji, nahet thei a. Mi vaicha, bat le tham nei hon jong hiche nikho hi angal a. Hiche teng le, tekahna koi tabang khosung veng sunga, bolkhel, sahkhel, tohkhel khat nei a, leuna panna nei ding ho jong, hiche nikhon alap dan a le kingaidam. Nale. Koi tabang khat songkul jail tang um jongle, hiche nikho a jail a ana um kha le, jail a kona kilhadoh. Nahet thei a. Hiche nikho le chun mi hausa, mi bolthei ho jong nikho angal a lou chu. Hiche nikho ni la hin, kin hijat ka ngaidam e, kin hijat ka ngaidam e, ta angaidam tamtam ding kichu nalai u chu, na hiche ni la kha. Nahet thei uva. Hia chu hiche Pentecost kiti hi, a Christian lang chu achom in koi in lang, Juda te a dinga ngal a um tah, kipana tah nikho hi chu a. Nahet thei a. Ahile, hiche a Pentecost nikho mang dinga hung ho hi, ngaidamna kut, hiche kut toh hin kisunjom ahi jeh a chu. Koi koi hung am, bat le tham nei ho, vaicha genthei ho, kut mang dinga hung u chu. Avaicha jeh a bat le tham jouse kingaidam ding hi chu, hiche ni a hin a. Ka ngaidam tai, ta mahajon pat angaidam ding khu, aman jong, amin a mu nom, abil a ajah nom, zalenna adei hi chu aman jong na. Aban le, mahajon, mi hausa ho. Mi hausa ho jong hiche ni hi le hin aloupi niu chu. Mi hausa in, nabol hoi e, oi pu nabol hoi e, he pa, he pi, he pu, he nu, he gang, nabol hoi e, nang mama ati diu pa vui o pi diu na. Bat le tham nei mi, chaga genthei, atam ngaidam chan a chu. Nahet thei a. Ama chu mi lah a chu dop sanga um cheh cheh ding a chu. Mi hausa jong hiche nikho angal a chu. Abana, gotna chang dinga kikoi ho. Khosung veng sung kathei poi, lhang sung kathei poi. Dan palkeh a, mumuna tha ding, mumuna mat ding, leusah dinga kikoi ho jong chu. Hiche ni leng kingaidam. Nale. Ngaidam nikho chu. Abana chu jail. Songkul a tang ho, nale. Jail tang ho jong hiche ni le hin jail a pat a hung kilhadoh diu ahi a. Hiche a chu, hiche nikho hi, ana na, nasa hi chu. Ahile hiche nikho a hilai mun a kut manga hung ho hi koi ho tabang ham? Ami ho chu na. Mi vaicha, genthei ho, panpi ding neilou ho. Bat le tham nei a iti le ngaidamna o, kija ding o, ta ngah lal kei ho hi chu a. Hiche ni a pengthah lah jao ho hi a. Abana ho chu koi mi hausa. Hiche ni pachatna, mi nasatah a kipapina ding ngah lal ho la. Abana gotna chang ding, chujam toujam a tho. Ama jouse min amu nom talou. Vannoi leiset a ning kital ta ho loi. Anu apa athei nom talou. Rehem a kiumdoh hen na. Alo la khat mandoh hen. Alo kithi doh ngap le kana va inte ti ho na. Hiche ho loi hi chu. Aban kit a chu jail a, ipi jeh ham a jail a ana tang ho loi jong. Condition a case imacha um le hung kilhadoh ding. Hiche nikho hung ho, hiche ho mi hi ti chu kasei nom chu. Nahet thei a. Hiche ho la jong, hiche ho la jong, hiche ho la jong, hiche ho la jong apengthah chu jao tei ding ahitai na. Peter in thu ahin sei chu hiche ni ahi. Hiche nia Peter thusei ding hi tunia kasei ding, asei pa chu. Peter in thu ahin sei laiyin, ijong kasei bangin, mi 3000 apengthah tauve achom lama. Hoiya kona pengthah hiuva, chunglanga kona hung kumlha Lhagao Theng chun alung uva thu asei a. Hiche Lhagao Theng a kona Jesu atahsan uva. Jesu Christa chu ahuhhingpu le a Christa dia akisan uva. Pengthah ahitauve. Pathen thangvah um tahen. Amen. Kasei banga 3000 a kona chu abana ijat na kibe kit na 5000 chan chu akihe na. Abana chu tua valdeh leiset ijat um ding hitam. Hiche chu hi. Hiche chu a background Pentecost ni a helchet kaga sei hin Bible chang mun khat hin sim inge kati a. Solchahte bung 2 chang 36. Hijeh chun Israel insung mi jousen kichen tah in heuhen. Hiche Jesu nanghon thingpel a nakhetbeh u chu Pathen in Pakai le Christa a atun ahitai ati. Hilai muna Pakai ati hi lengpa seina chu. Lengpa jong itiu chu hon na. English a chu Lord. Abana Christa ati ipi English a Savior, huhhingpu. Pakai le Christa kiti chu huhhingpu le lengpa itiu ta hon. Apao thakhat hi chu. Nethei tauva. Abana John John bung 14 chang 3. Chule nangho dinga mun sema kache ahile, keima umna chu nangho jong naum theina diuvin, keima hung kit ing kating, kahenga dinga kahung pui ding nahiuve. Pathen Bible chang simna Pathen bulpeh tauhen. Jesu Christa huhhingpu Pakai le Christa kisan ho chu, Jesu rapture ni le kahung pui kit ding ahi ati chu. Ama kitem ahitai a. Tunia hi kapengthah tai nana ti maithei. Ahilouleh kahechen jep hi nana ti maithei. Hia chu ipi chu hile, pengthahna ipi ham. Pengthah ipi ham ti ho. Neocha cha kahin sei ding chu. Nasuhmil talou diuva. Pengthah. Mihem mi khat vei inu le ipa a konin, inu oi sunga lha 8 lha 9 akiumin. Khat vei chu leiset a tahsan hung kipeng tai na. Hichea leiset a tahsan napen na jeh khun nanu le napa thisan a kijil nahin. Nanu le napa thisan chu chonsesa nahet thei a. Chonsesa thisan ahi a chu nang jong chonsesa nahung pen ahi a. Dihna mo? Hichea thisan, chonsetna thisan behpa chu, vangam nakai thei naisai lou ding ahi phatna chu, Jesu Christa hung kha ahi a. Chuphatna chu nang dinga jong pengthah kit ngai ta. Khatvei napen pa chu vangam nalut thei lou ding jeh a Jesun, John bung 3 chang 3 a chu Nikodem koma, iti chonset jongle chun, vo Nikodem, nathah pen kit ngai ati chu. Nahet thei a? Najah kha a? Jesun Nikodem koma nathah pen kit ding ti najah kha uvam? Bible a, nahet kha uva? Nahet kha u chu na. Pengthah uvin ti hin nahet lal ahipon. Jesu ahi a. Nikodem kiti pa hi mi bolthei tah, mi chonpha tah. Lengmu sel geiya hop 10 apeh hi a. Eiho pha jou chi hilou ahi. Gavet dinga tahsa chonsetna kiti chu anei lou ahi. Ama dinga chonphasa ahin. Avat chu apengthah lou bouseh vat nahet thei a. Apengthah lou bouseh vat ahi a chu Jesun thu tampi aseipeh lou. Nikodem koma, pengthah o, adang se apha nai tina hi chu a. Jesun Nikodem koma chun, nathah pen kit ding ahi. Nathah pen kit lou le, Pathen gam nalut lou ding ti aseipeh chu a. Ipi chule, lang chu chutin tan, ipi le, ipi dinga mihem apengthah ngai ham? Ajeh chu, Eden hona, lhunkim ni, ajing ni lha kasei chu na le, vana chonsetna hung kipat dan. Abana Oipu Janglal in Eden hona chonsetna hung kium dan asei chu na. Hesoh kei u ahitai o. Pathen in Adam le Evi koma thil khat asei chu. Naneh ni ni le nathi ding ahi ti chu na le. Dinam. Neh kha nau chu na. Naneh ni ni le nathi hon ding ahi ti chu. Ahile ane hon am, ane hon hi am? Ane hon ta chu na. Ane hon ta, thi hon ta chu. Na le. Tin ve vo. Mihem hi thil thum a kisem ahi. Ina kha jong ka sei tan. Khat chu body. Nina chu soul. Spirit. Pathen in asem til a hi, lhagao jong, mi hina jong, tahsa jong athi thei lou dia asem chu. Ne thei a, thi thei lou dia asem chu. Thi thei lou dinga. Hia chu Eden hon a jong hinna thingga um ahi a. Hiche neh kha le kithi thei talou ding. Ahile hita chu, hiche theiga kha chu naneh ni ni nathi ding ahi ti chu. Ahivanga, Adam le Evi in aneh ta chu. Asot khat in sei nge asao ding jeh in na. Aneh phat na ipi ti hon ta? Thi ta chu lo. Hilou ham? Ti chu Lunminlal na. Tu chung chu minthan in khat na kibol dan, na mel a kimel chi dan a kijen kei. Ahile Lunminlal bu na neh le khun na va chu na. Na hih le chun na va lou pi na. Lunminlal bu kineh o, na neh le na va ding ahi, kiti chu. Henge ta aneh le va dap ve. Na le. Pathen in Adam le Evi koma chu, theiga na neh hon le na thi ding ahi, aneh hon le thi dap ve. Na het thei a? Ti chu chu. Hiva thi ati pa hi ipi ham? Number one, separation from God. Pathen toh kikhenna. Pathen toh kikhenna. Number two, tahsa thina. Number three, lhagao thina. Number four, meidil jotna. Pathen in na neh ni ni hon na thi hon ding ahi ti very serious. Amani chu thi tabeh hon hilouvin, Pathen a kona thi ding. Na het thei a? Tangnoval a camp ka bol da vang hi pasal khat in ka bol masat va chu ajite ahin kipui u, ka melchih chu. Ka bol kit va aji, na jite ahin kipui uva kati le, aji hung chum ta chu. Aji akhel man chu. Ti na jinu nao, amasanu toh kilou ta mo ne kati. Ji thah ka nei tai oi pu. Aluinu la kati le, athi tai, ati. Ipi dan mo, ipi thi thi hi jong kati le, kati dan chu ahin tia. Athi chu hilou na. Hiti dan chu. Ama chu don sava kisat chat vai kha hi, ajinu hin abepa toh ana jong jong kha dan chu. Mai chu phat na, ahetdoh phat na, ajinu chu abepa alekhumpi na ne. Hiche chu asei chu. Oi pu kasei chu, ama chu athi ahipon, kei a din athi tai kati ahi. Na het thei a? Hia chu ji thah ka nei ahitai ati chu. Kasei nom chu, hiche pa dinga chu ajinu chu athi ahitan, ajinu chu athi tahtah ahipoi. Na le. Na het thei a? Tunia jong hi Adam le Evi hi ahing lai chang hon a Pathen a dia thi ta tina ahi chu. Na het thei ma? Na neh ni na thi ding chu Pathen toh kikhenna. Oi pu jang lou in Adam le Evi kisem dan phat a sei ding na kisei tapong kati na. Gel le chun. Adam kiti aum lou beh khat hung um chu na ne. Dina mo. Evi kiti aum lou beh khat hung um chu na. Aumsa koi ham Pathen. Na le. Aumna ding hon mun sempa jong chu Eden hon chu Pathen. Na. Eden hon a chu kichat tijat ding aum lou, thousi vaisi aum lou, imacha mi pat ding, mi ne ding jong aum lou, virus natna kiti jong aum lou, don ding, neh ding, nen jot a koipa chu koi ham Pathen chu na le. Hiche Pathen asempa hon, aum lou lai a umsah. Aji ding apeh, aneh ding acha ding apeh, toh ding ijakai apeh, tonsot geiya aumna ding mun sempa Pathen toh akikhen hon pa chu, amani a dinga athina ahi ti pa chu kasei nom chu. Abana, mihem chu thi thei lou dia kisem jong chu thi thei ta ding, tahsa thina na le. Aneh ding a one, two, three, hilouvin. Ol, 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 ol a, Adam jong hung thi ta chu la ol, ol a, na le. Abana, tuna nang le kei jong, ol, ol a, ihung thi ding. Abang loi chu, na kino behseh le, na jam da, dose ni, one, two, three, na khet le, na thi le kichai chu. Hilou ham lum lou. Na le. One, two, three a kithi thei. Abang la chu ol ol a hung thi. Nale. Ipi jeh a ithi thotho diu tina kasei a. Adam le Evi jong athi tai. Abana lhagao thina. Sochatna nei hon talou ding ahi. Achaina kei a meidil, tonsot meidil a ding. Hiche thina pa chu hichu kasei chu. Neti ma. Na neh ni ni le nathi hon ding ahi, ati pa hin. Hichea thina kasei ho hi ahom hi chu. Hia chu ama athi, amani thina dinga kona Jesu Christa hung thi a. Nahet thei a. Jesu Christa thina pa chu amani dia hinna apehdoh a. John bung 11, chang 25, 26 na chu Jesu Christa jal a mihemte thina a kona hinna galkai. Death to life. Thina a kona hinna. Nale. Hiche thina a kona hinna pa chu death to life. Hiche chu penthah kiti. Kana hun jui uvin o. Penthah kiti chu thina a kona hinna kiseina ahi. Tuna koi tabang khat in na, penthah ipi ham mo, tia nadoh ahile, thina a kona hinna ahi. Nahet thei a? Thina a kona hinna ahi. Hoilai kona thina ong? Eden hon a theiga nehna a thina chu. Hoilai kona hinna ong? Jesu thina a kona hinna. Nahet thei a? Tuna penthah ipi ham akiti teng ahile, thina a kona hinna seina ahi. Hiche sumil talou diu o. Nicodemus jong chu very chonpha chu o. Achonphat dan chu. Ahivang apenthah lou jeh a chu Pathen mitmo a chu athi hi chu. Jesu mitmo a chu athi hi chu na. Iti chonphat jongle Jesu a dia chu athi hi chu Nicodemus chu. Hia chu nathah pen kit angai ati tinten pa chu chu o. Hia chu born again, thah pen, penthah kiti chu ipi ham, death to life. Thina a kona hinna atina hi chu. Abana penthahna ipi ham? Penthahna ipi ham? Penthah kiti chu thina a kona hinna kigalkai tina hi chu na. Penthahna ipi ham iti teng le change of life. Second Corinth bung 13 chang 18, Galatia bung 5 chang 22. Change in the person's soul, mind, thought, and change in the person's nature, action, and behavior. Ati chu. India vale. Hichea thina a kona hi mi chu hing ta chu la. Ale, athi toh ahing, ahin dan akibang dem? Athin bu neh thei talou, bah tho ngai. Val jong aval jou lou ding, ahing in bu aneh thei. Nale. Athi lhai thei lou, ahing kilhai thei. Nale. Athi hai talou, ahing kihai. Mithi khat le mihing khat akibah lou banga ngai tau o. Pengthah khat le pengthah lou khat kibang thei ngai ngai lou. Nahet thei a? Pengthah a, pengthah lou khat umchan toh ama a kibah thei le avat jep nalai tina ahi a. Change. Pengthahna kiti chu complete change. Change. Kikhelna tina ahi chu. Tekahna hin ve vo. February 23, kum 2003 chu neh le la dinga thina a kona hinna kagalkai ni, kapengthah ni ahi a. Hiche nia chu kakikhel jeng am? No. Na. Ajing nilhah a kholmuna thusei a kache kasei thei lou. Ka nervous, ka dang o, ka kam kih. Ka hung kile kingkin toh songgel kikah a, gammang a, toh vang um talou. Chah lei lah a Pathen koma taona ka mang. Pathen, na tatong ding momo nei tile ka dang o, kei hi dang o na kana nei chu na tang tai. Thu kasei nung khat seidoh thei lou. Nei lah mang pin kati chu. Jingkah lang pung 2 le ti vel a hi. Hiche ka dang o na cha bana mang chu. Hia chu Pathen a natong ding eikou momo e ti ka confirm hi a. Pathen thangvah mai. Hiche a kona chu ka lungthim khat na hi kikhelna khat kahin nei a na. Drugs a kineh jouse abona kidalha ta. Houin kai khalou pa, houin kikai ta. Bible toh imit to khalou pa, sun le jan a Bible kasim, akina, kina Bible khat vei kasim chai a. Bible College kai ding ka mang a ka mat kha lou pan Bible College ka hung kai. Pathen la sa dinga kiging cha lou pan Pathen la kan sa. Pastor ordain chang na kiging cha lou pan Pastor ordain ka chang. 2009 February 15. Asot asot ta. Pathen natong dinga ka pen a pat a kigel kha lou pan Pathen na ka tohna kum 20 val ta. Na le. Hiche chu changing. Pengthahna kiti chu chu. Ne thei a. Kikhelna pa chu. Nehlal chu mi thah khat hi chu na le. Ne thei a. Masanga juan pau Nehlal. Na le. Masanga boina bol jing kei pau Nehlal. Tua ju don hala Pathen thusei pau Nehlal. Hilai kal thil khat um a chu. A pengthahna khat le, a pengthahna khat um pa. Ne thei ma. Mihem hinkho hi. Number one, life without Jesus. Jesu Christa ka nei masang kiti khat hinkho khat um a na. Abana chu life with Jesus. Jesu Christa ka nei jou hinkho, hinkho hi ni um ngai chu. Ne thei a. Tua ho lai chu life without Jesus. Chuti hi hi jeng. Keima jao ji, keima jao ji. Emotional ham. Ahilou le pia ba loi te na bol man ham. Potdoh ding nop ji ham a khut mo tun tun. Na. Atah tah hilou. Ache doh kit le ve ve na kho che che ta hi kit na. Life without Jesus toh hinkho kichai ding iti jat um chu. Nati hi va. Jesu toh hinkho mang man lou la i thi jeng diu pa hi. Dipdam um, tijat um, pamai um val. Hia chu, vele chun. Pengthahna ipi ham, pengthah ipi ham. Thina a kona hinna galkaina. Jesu jal a. Male. Ale pengthahna ipi ham, hinkho kikhel. Change in the soul, mind, thought. Change in nature, action, et cetera. Na, hin ve vale. Mi khat chu pengthah teng le kikhel ding ahitai, automatically. Ipi ti kikhel le number one. Hiche a soul pa hi. Lungnel a jamdoh o, ti chu chu. A jamdoh chu ipi chi. Nale. Jamdoh ti chu a soul hi a. A jamdoh tahtah chu a body hi chu. A lhagao kap kap ta chu. Na thei a. Ahung hung kit phat na chu, oh, ki um tante, ti chu, chi hi hi a. A tahsa um a, a lhagao hi kipa lai ta chu tai. A lhagao kipa ta chu. Na thei a. Pengthah u, pengthah u te ti jong hi, hi chi hi chu. A pengthah ding chu chi hi chu. A kikhel ding jong hi chi. Soul. Nehlal chu mi khoh hi. Kiti chu a soul a khoh e tina. Na. Nehlal chu mi pha chu iti le a soul chu a pha. Ne na. Hiche pa hi a gan dan iti le a gang chu chi hi chu. Hiche pa hi a ngan dan, a ngan chu chi hi chu. Hiche pa hi a seichal dan iti le chi hi chu. Mihem hinkho hi i soul, i mihina, tiu te ei pa va na. I mihina pan ei control chu. Tahsa le lhagao hin a jui mai mai na. Na mihina khamathei bol o ati le na tahsa na bol a na lhagao kap. Na mihina hai to ati le na tahsa na bol ta lou, na lhagao kipa chu. Ne thei a. Na mihina hung pengthah phat le, na tahsa chu gim mai thei, na lhagao va dia kipana. Ahi chu ama hi vangam kai thei ding ahi jeh a. Pathen thangvah in um tahen. Amen. Hallelujah. Amen. Hia chun la ka sem a, na lhagao hinkho ding kigel in tun. Thi nung teng lampi ni bou a um na. Khat chu tonsot thina, khat chu tonsot hinna. Hoijo chu na kilhen ding ham. A lheng ding chu koi ham chi chu. He thei va. Na mihina pa hin meidil a lhen ding ham, vangam a kilhen ding ham, na mihina pa nang thu thu hi chu. Ha. Nga vale. Achaina pen kan sei va ding tai. I pengthah nau check up kabol nom jeh a chu na. Kaloi hon pengthah thu asei pouve ti hilouvin. Hachah khat nahet chet be theina dinga na. Poimo chu kati. Ken kibol a, pengthah na iphen nang ge he, ta vahdoh kiti chu. Ana ho mitmo hilou, keiho mitmo chu nahet thei a. Na pengthah, na pengthah lou chu nang mitmo ahin. Pengthah thu nahet lou dinga chu, nahet lou ding chu keiho mitmo ahi. Tulai Pathen thusei tampin pengthah thu mi hil behseh talou. Mo taosah sah, kimo lhansah sah. Blank hi chu. Athu nahet them ngai. Nahet chet ngai. Nahet chet phat le, nanom am, nada am, thulutna nasem den nalai. Hiche hi jeh a chu, lhan jong nakilhan ta maithei, pengthahna toh kona nache ta maithei, ipi chu hile. Khatvei revise ibol u hi tunia hi. Pengthah kiti chu ipi ham min nandoh le, Jesu jal a Eden hon a ithi nauva kona hinna pa chu pengthah kiti ahi. Pathen thangvah in umhen. Khatvei kana hung jui uvin. Pengthah kiti chu Eden hon a ithi nauva kona Jesu jal a hinkitna chu pengthah kiti ahi. Khatvei na nathi nahin kit tina hi chu. Ale, kanu jui ko pengthahna kiti chu. Pengthah kahi tah jeh a, kahinkho a, kalungthim a kona kikhelna hung potdoh pa chu ahi. Tun tekahna hi, hichea Victory Rehab a na um na umlou chu nangho thu thu hin. Um teitei vang kati nom poi ken na. Amavang, lou ne khat, drug ne khat, ju don khat lhepna ahat in midang sangin na. Pengthah tahtah nahi le vang, lamkai ho nom hih jongle, nanu napa koma, he nu he pa, he u he nao, paisa ha lheh jongle lhakhat beh, lhani beh, khonsa khat beh ka um nom e, nati diu dol tah vang hi na. Ahi chu phat masa a jong, khamathei na nangol got na. Ahivanga, nang mitmo ha, naloite mitmo ha, ipi ham khat jeh a chu nanung lhuh kit thotho chu na. Ahi chu hijeh a chu, kei jong kitahsan behseh te hi kavahdoh le, mi pengthah tahtah nahile, kikhelna lungput vang nanei ding chu. Masanga Bible sim nom lou pan Bible sim nom na. Masanga ju le sa khamathei ngaito to pan ahithei chan a, khamathei bol ho tong kivop da hen. Abol ho mong mong la ong kiche da hen. Ahithei chan a vang ti khat na. Khamathei a kona kikangse na ding na ngaito pan ding tina hi chu mi pengthah nahi le na. Pengthah lou ho vang chu camp kichai kah la ngalal ding. Kanu le kapan iti le hung puidoh ding ahi a. Ka u kanao iti le puidoh ding ahi a. Sipa bou chu buipi nalai le chu pengthah lou ho chun na. Pengthah tahtah nahi le vang nanun hung potdoh boi, sum lou ta tiang le hi nge he nu. Umdan ta doh boi, chomkhat tiang le hi nge he nu ati ding dong chu. Ahi chu mi pengthah khat a chu lungthim kikhelna nei hitan na. Masanga very stubborn, seichal khoh, lungchang, lungkhoh mama jeng pa jong chu apengthah tahtah le nem ding ahi. Nahet thei uva. Nehlal kiti pa bon anem thei a. Ngailutna kiti kanei thei le, kei mi phalou kahin na ding tin kakihet ahi. Nilhah sea tuibong a mi khat athoh lou le kimu thei lou ahi. Ajeh jang kim lou ahi. Ahivang tah chu kina ho phal le a kapan a. Kina hi vo tah kapan le a. Min eiphinna jouse kakihet mosah. Min eidemna jouse khatvei jong kadonbut lou. Min ipi ham aseina jouse imacha donbutna le imacha kabol lou ding jeh ipi jeh ham. Nehlal chu masanga pa chu hitapon. Nangho dem le seiset le chou a kidoi ding hitapoi. Ama akikhel tai. Pathen thangvah in. Amen. Hallelujah. Amen. Masang lai khat hin le, tu masang gal kipat til a ibol dan ho pi chu, masang lai hile mi nga beh katha ding. Abon a kangaidam, he jong kahet phat talou, donse jong kanei lou na. Ipi jeh ham, kei hi leiset a kama leiset mi kahi talou. Katahsa mihem ahivang kalungthim hilang hita chu. Ipi jeh, pengthah kahi ta jeh a. Kapengthah ta jeh a chu pengthahna kanei ta. Hallelujah. Akikhel kahi ta chu na le. Hiche, hiche chu. Hichu hintin, hiche min hethem tau chu na. Abana, pengthahna lhun theina ding, pengthahna channa lhun theina dinga chu tahsan ding khat aumin. Tahsan a kinga ahin. Hiva tahsan ding chu koi ham tile Jesu ahi. Hiche ho beh hi nahet chen uva, i camp a kichai ding kanom e. Nakisan nom, nakisan nom lou nang thu ahi. Athu vang nahet chet set ding kanom. Tahsan. Jesu katahsan e mo tia kichai thei lou chu. Tahsan ding amu lai gil um ve ta. Number 1, apenna, virgin birth. Number 2, a ministry, leiset a ministry kum 3 tabang abolna. Number 3, athisan lon. Number 4, athina. Number 5, akivuina. Number 6, athodohna. Number 7, ila kasim. John 14:3 na. Nangho puiya hung kit ding kahi, rapture. Rapture ni le hung pui kit ding ahi. Hiche cheng na tahsan hi Jesu tahsan kiti chu. Nahethem a? Jesu katahsan e mo tia vang am kimu kahi. Tahsan ding lai amu gil khat um ve ta. Hiche chu kiseipi kihil angai na. Number 1, Jesu katahsan mong mong ati number amasapen a apenna virgin birth. Nungah theng, a kona thengtho tah hung peng. Mihemte thisan hilouva, Pakai Lhagao Theng a kona gaiya, Pathen Lhagao a kona penga, ama jong Pathen ahi, ti pa chu. Bible asei chu napompi theina pa chu Jesu natahsan na point 1 chu. Akino hin sei tange. Anina a, leiset a kum 3 tabang ministry abol e, mithi thum akaithou ve ati chu. Mithi thum akaithouvin, ateng tah le ana damlou mi 23 abol damin, thil kidang mong mong 36 abol e, just within 3 years na. Kum 3 sunga dan natoh nasa chu. Kum 50 eiho kum ja leiset a Jesu um leng nasa mong mong ding chu na. Tuna hon ipi boldoh tauva, kum ja na um ta leiset a? Ga het thei a ipi ipi na boldoh um a? Ga het thei a. In ka chennau in keima sa hi ti ho tama. Ipi ham na boldoh ipi um? Tam e. Atam e. Ipi ham sei teng, thanop sa. Aphachom. Nangma le nanu napa, naji nacha, na u nanao a aphachom na boldoh ho khat bou chen sei teng. Thil kidang. Ka nao a pulpit thanu jia sum ka hol a, ama ban ka sot to. Ti chu thil kidang hilou pi. Kidang ka bol tho chu. Ka chapang football a pet nom a, tulai tah. Yo khat a coaching a ka sol tho chu. Kibang tho chu. Thil kidang hilou pi. Kati mi bol ngai be lou kati. Tuna lai pi na bol doh kha. Mi bol doh ngai be lou. Ti thil kidang hilou. Midang jouse na bol chu. Hello, kati Jesu chu kum 3 le alen sunga chu na le. Ana damlou 23, hello, miracle 36, mithi mi thum akaithou, nang itobang thil kidang ipi ipi na bol man am kati, hiche leiset nam sunga. Thil kidang. Bol doh lou. Adang la, ka thil kidang bol doh kha nam va. Akidan dan hi chu ka bol doh chu ti um am? Brown sugar. Brown sugar thil kidang hilou. Mi abol dimset, nang bouseh na hilou, thil kidang hi kit lou chu. Hilou ha. Ka sei nom chu. Thil kidang imacha bol doh ding neilou chu na. Chloroform semdoh pa khu. Vannoi leiset a mi jousen minthang jeng, loupi jeng. Aloupi le aminthan laitah chu interview abol u chu. Leiset chunga na thil boldoh, na thil mudoh, na thil hetdoh, akidang pen khat sei, tia question abol u chu na. Ama chun chloroform hin tin te tu chu mi ho hin. Ipi asei a? Leiset chunga ka damsunga ka mudoh, ka hetdoh akidang pen chu, kei chonset khel a Jesu athi a, ka thina a kona hinna ka galkai pa hi, hiche ka mudoh hi akidang pen e. Pathen thangvah in umhen. Hallelujah. Amen. Ka sei nom chu bou chu. Kei nang imacha ka boldoh umlou, thil kidang na. Nang imacha na boldoh umlou. Na, i Pakai Jesu Christa ministry kum 3 bouseh hi. Thil kidang tampi abol doh chu. Hiche abol jouse chu Bible a asei jouse ka tahsan e, iti na chu Jesu i tahsan na point ni nei chu. Ne thei a. Athumna Jesu thisan along e. I Pakai Jesu Christa thisan alon hi aloupi dan chu. Mo lon lon hilou chu. Long kha hilou pi chu. Alon lou le hai mo na. Alon lou le te mo mo lou di. Ipi jeh in. I chonset nau. Ngaidam. I chan nau. Sop theng i chan nau. Suhmil i chan nau. Koi tabang khan ka Pakai Jesu Christa thisan alon chu. Kei chonset le long ahi, ati thei ahile. Pathen a kona chonsetna ngaidamna. Na le. Achonsetna sop thengna. Aban teng achonsetna suhmil a um. Ipi dinga neh le tuna Pathen thusei a hangsan tah ka vang am ha. Jesu thisan jal a Pathen in ka chonsetna asuhmil tah jeh a. Ne thei a. Chonsetna suhmilna hi umlou hile, ken Pathen thu sei ngam hih ve. Vannoi a ka chena jouse a phamong in ka bol. Ka umna mun jouse a mi kipana ka bol doh. Ka pengthah masang a chu. Kangpokpi ka nung che kit dong tijat um ta. Moreh ka che dong tijat um ta kia da. Singngat lang ka che dong tijat um ta. Ahivanga. Ipi a tua ka che ngam ha. Vannoi miten ka chonsetna mel eimu jing jongle, Jesun ka chonsetna asuhmil tah na. Tua la hi ka sem a ka khum nailou chu. Pakai, mihon, ka chonsetna mel eimu jongle, nangin vang, mi thah mel in eimu tai ti la hi ka sem in na. Ka khum man tapon. Asum jong ti thil chom koi tang. Thu kisei sei jeng study a lutna thei ni o kinei talou na. Akilut man talou ahi. Na bi jongle Jesu Christa thisan along e ti i tahsan na chu Jesu i tahsan na khat ahi. Ti chu chu. Aban a athi e. Athi mong mong e. Bible a chu. Nilhah lam nidan thum don in. I Pakai Jesu Christa chun. Pakai, he Pa, i dinga nei lha hitam, atin, atan tai, ati chu na. Atan tai means athi tai tina ahi. Calvary Cross a i Pakai Jesu Christa athi mong mong e. Ama athi pa hin, nanga dinga hinna. Pathen thangvah um tahen. Athi ni gimnei dan chu, Jesu Christa thi gimnei dan chu, leiset jong kiling jeng chu. Ne thei a. Leiset pumpi kiling jeng. Asempa thi ni a. Hui le gol kitho a. Rom sepai ho jouse jong kichao a jam gam ahi a. Sun lai tah kho jing jeng ahi a. Pung 3 kiti chu, nilhah lang pung 3 chu, khojin phat hi nailou chu. Mu thim chet jeng ahi. Nisa le lha ahsi le thilsem hon jong, i Pakai thohna le thina avet ngam lou. Pathen thangvah man. I Pakai Jesu athi tai. Hichea thina pa hi langa. Eiho i thina a kona hinna i channa diuva ama thi. Pathen thangvah man. Hallelujah. La ka semna a chu. Ka hinna din thina nana chang tai na. Nei ngaidam o Pakai, nei ngaidam o, ti la ka semna verse khat na khu. Ka thina di, ka hinna din thina nana chang tai, ti la ka sem chu na. Ve tang. Tuna na Pakai Jesu Christa athi, na tahsan na pa hi, nanga dia Jesu na tahsan na hi. Na tahsan pet ta chu nang na hin. Tina hi chu. Rom bung 10 chang 9 na jong asei chu la. Nangman Pakai Jesu Christa chu athi in, athi lah a kon in athoudoh tai, ti na tahsan chu na suhchat na hi, ati chang Bible in. Pathen thangvah hen. Ama na kivui na. Jesu Christa ipi dinga kivui kho kho hi dem. Akivui ngai ahi. First Peter bung 2 chang 24. Aman eiho chonsetna jouse atahsa chunga apon, thinglhang agei in apodoh tai. Ati chang. Jesu Christa Calvary Cross a kikhet beh pet na hi, beh vo, atahsa chunga khu nang le kei chonsetna hi apoh ahi ati chu. Leinoi a akivui khu Jesu hi Pathen ahin, Pathen hina athi pon na. Avui chu ipi ham, cross chunga na, nang le kei chonsetna apoh pen chu agavui mang, Pathen thangvah man. He buried my sins away. Ti la khat um chu English a. Ngai a, ngai. Jesun ka chonsetna avui mang tai. Na le. Hichea Jesu Christa hi athin akivui e, ti ka tahsan e, ti Jesun atahsan e. Abana kichai dih tai, Jesu Christa athoudoh e. Athodoh louna dinga hi Satan in ipi bol a? Ipi a Jesu thodoh ding hi Satan nom lou ham? Jesu athodoh ngei ngei le Satan hi second division. Na le. Jesu hi first division hita chu na. Jesu thodoh lou hile, tua hi taona iman jong le, kisang ta hi ve. Jesu min pot, iti thilha hung pot jeng chu tua hi na. Ipi jeh in, Jesu athodoh jeh chu. Ipi a tuna vangam ilut diu ham iti le Jesu athodoh jeh. Thi hen lang thodoh hile ipi a pang diu. Na le. Ne thei va. Thi le thodohna thu kasei jing nan koi tabang khat in. Kathin, kathodoh e, ati le, natahsan lou diu chu. Bible a mihem athi ho atho phat Bible in asei. Hiche phat lou a tho aum le fake atah ahipoi tina chu. Thimil kiti vang um thei chu. Unconscious. Chomkhat, chom unconscious a ni vei thum vei ka um kha na. Ne va thi kahipoi a. Unconscious ti pen khu, thimil iti pen khu, ihaina hu bei hilouvin, ilungthim ingaitona pa, i memory joh chomkhat bei tina hi bou. Ne thei a, ikichat behseh ham nai pham khat, i tension behseh phat, khoilou chomkhat kium thei, jo thi kihilou hi. Mi kong khat in, kathin, katho kit tai ta, lekhabu ajih ta, YouTube ma so ta, Bible a hi, mithi atho kit ding phat number one. Rapture ni le. Na le. Rapture ni le pengthah a mithi ho hi nalai. Apengthah lou ho tho lou ding nalai chu na. Apengthah a thi ho bou thodoh ding. Number two, mithi ti le tho kit ding. Kum sang lenggam phat le. Thohhahsa khang a martyr a thi ho le. Leiset kisem til a pat na o ti khang a michonpha. Jalha oi pu jang le asei. Noah kiti ho na. Job kiti ho. Michonpha ho chu na. Hiche loi chu hung tho diu ahi nalai a, kum sang lenggam manga. Ipi jeh a, achonphat lheh vang a Jesu amu uva tahsan lou le vangam lut thei lou diu chu. Ne thei a. John 14:6, keima lampi thutah chule hinna kahi. Keima jao lou a, keima eidon lou a, keima eihepha lou a, koima Pa kom lut thei lou ding ati chu. No man comes to the Father but by me. Petang. Mose itobang chonpha hen lang. Thil umdan chu. Noah itobang chonpha hen lang. Job itobang chonpha jongle. Na. David, Joseph, Samuel kiti ho. Itobang chonpha jongle. Jesu amu uva atahsan tokah uva vangam lut thei lou ding chu. Hia chu kum sang lenggam phat le. Amaho sese hung tho diu. Jesu kum sang lenggam a lenga ana pang ding. Amu diu, atahsan diu chu phat le. Vangam lut pan diu. Pathen thangvah man. Hichu mithi ho thona nina hi chu. Mithi thona thumna chu le, laltouna kanga vai ahom phat le. Leiset kisem til a pat michonse vangam kai lou diu se hung thodoh diu. Jesu koma hung kireport diu chonchena phon ni chu phat le. Meidil a lelut diu. Hichang thua thona Bible in asei tilou va. Akikah lah a kitho phal lou chu. Ne thei a. Pathen in van ivetsah in. Hung na hin natoh ding atam nalai in sol kit e. Tia. Jachat um tah chu. Na tahsan lou diu chu. Mi khat jong ka houset sah. Hita sei ho khat. Ngat ba ding chun meidil ivetsah chu a. Hilanga michonse judong ho lang number. A meidil lang aka um ning dan dan. Ajou lut lut na chu kati na. Meidil na gavet kalse, namu kalse le hung pot thei talou diu chu. Vangam namu kalse nahung kit talou diu chu ne tia. Vangam ivetsan chun meidil ivetsah kit in. Chaphat vangam a Pakai vangam a um tange kati le. Hung a in natoh ding atam nalai tin. Kahung khah le leiset a kan. Tia. Amang asei u bou chu. Hijeh chun koi tabang kathin kathoudoh tal ajou ahi. Pulpit a pat a kailhah ding ham, eijo kijam mang ding ham khat jo jo. Bible le, Jesu Christa thodohna ni ipi ham, Satan galjona. Victory. Victory Rehabilitation amin hi keisah chu. Tua rehab center min hi. Victory hoiya kalahdoh ham, hiche vai kalahdoh, galjona. Jesu Christa athodoh hin, Satan in mihemte gotmana pui dinga akai laitah chu. Akai laitah chu ajo talou. Tina hi chu. Jesu in hung o, hilanga ata, vangam lang apui na. Hiche Victory Rehab Center jong hi, Satan in gotmuna akailut ding ho, ajo talou ding ho. Din hi chu Pathen thangvah um tahen. Hallelujah. Satan in Lunmel a chu golmun a akai, akai, kai. Mangpu kom a akai lut. An chute kai doh kit, chute kai le le jeng. Nikhat nau la ho kai lha kit. Le tin chung akai doh, akhuti kichop lha sa khat, chu kai to kai tho. Tavan kai lut kit na. Achaina kel ajo talou ding. Ajeh chu victory kiti Jesu Christa thilbol theina. Satan in mihem golmun a puilut dinga agotna pat a ajo talou galjona chu hiche. Pathen thangvah in um tahen. Hallelujah. Amen. Galjona le loupina, loupina. Jesu Christa loupi tah a thodoh banga, ama tahsan jouse loupi tah a itho diu tin hiche. Last rapture. Mi khat in question eibol chu, Christian le Muslim akibah louna khat neiseipeh in ati. Answer la bai a bai. Muslim ten thi a thou talou Muslim, Muhammad na boipi u ahi. Keiho thi a thou va, mun sem a che a, asem u phat le hung kit na, atahsan ho hung pui kit ding pa Jesu kahou u ahi. Nahethem a? Tuna Jesu Christa itahsan nau pa hi, rapture a ihung pui kit ding chan gei itahsan u ngai. Tulai Christian tampin rapture a tahsan lou chu. Jesun vang kahung pui kit diu ahi, ati. Kum sang le nga khu Jesun eiho hung pui diu lou, ama joh eiho koma hung ding ahi bou. Kum sang le nga ma khu kum 1000 Israel a Jesu um ding. Israel te toh Jesu Christa umkhom ding. Jesu Christa Israel te atahsan ding. Ti hi bou chu nahethem a? Rapture kiti chu tua athisan a achohdoh kanom e, kathina a nahing tauve, henge Pakai kanom e ti ho ahung pui ding pa chu rapture ahi a. Kibang lou. Second coming toh rapture hi ihet khen teitei ngai. Ihet them teitei ngai. Hia chu khatvei tah ve vo, Jesu Christa katahsan e nati le apenna natahsan na le. Apenna natahsan a, natoh natahsan a, thisan lou natahsan a, thina natahsan a, akivui natahsan a, thodoh natahsan a, rapture a nahung pui kit ding gei natahsan le. Hiche lou chu Jesu tahsan kiti. Pathen thangvah in um tahen. Amen. Hallelujah. Amen. Hiche tahsan la chu nang najao hinam ti chu tuna check up ahi a. Hiche ho chu phatea natahsan hinam na. Phatea natahsan hinam. Hiche ho chu phatea natahsan a, o, nati le, nang jong vangam nakai mo na ding lampi umpoi ti pa chu simple tah a tunia revise ibol nau chu. Pathen thangvah in um tahen. Amen. Bia vale. Pengthah, pengthah ho chu koi ham? Hiche loi kho. Nale. Nethei a? Hiva pengthah kiti ho loi chu koi ham tile, hichea tahsan ding dol tahsan ho. Na. Hichea akikhel ho chu koi ham tile, hichea tahsan ding dol an tahsan phat na, atahsan lou ho toh hung kibang talou. Nethei a? Jesu rapture a hung kaipoi ti ho toh, hung teitei ding ahi ti ho chu kitou khom thei talou chu. Nale. Jesu Christa apeng poi ti ho toh, apeng e ti chu kitou khom kidal ding ta chu la na. Change, kikhenna. Hia chu la sempan, Jesu nei chu vannoi toh kikhenna ati hilai chu chu. Jesu katahsan phat na chu, kasopi kapenpi ngei. Ka u nu, in a vahdoh nu, Jesu tahsan lou nu toh, insung khat a kaum khom thei talou. Kong khat a bu kaneh khom thei talou. Tua ama Israel a che ta. Nethei a? Hiche chu katahsan hon kibah louna jeh chu nale. Hia chu pengthah khat le pengthah lou khat kivop thei. Pengthah khat le pengthah lou khat kingai kei, kiti chu hithei lou thil chu. Nethei a? Lanchat langa hung ho naote koi koi ni tau a. Thum na. Nangho hi tou jong tou khom hih tau. Lung jong lung khom kihou hih tau. Kho khat veng khat lhang khat kiti hi. Aphalou langa iche khom kha la kho kho. Aphalou na che diu la jong phanan tin na. Jaga na hichu khun lunggel khat anei le. Hichu vam lou sin pun ahi ve ta. Hichu teni na pun na kiti. Ka lhang khat ke. Khat ke nethei ma. Mihem kiti. Atuni cham khat in gentheina khat thu le. Lunggel hi, boina sim mai thei kit. Hiti ho tabang na. Hia chu, apengthah le apengthah lou kikhenna khat nanei u ngai na. Kikhenna khat. Hung kiha vo be lou di um khom jong leu chun na. Hung kiha vo behseh lou di. Detox dei thei nalai ho na. Jam mang nom nalai. Kiphit nom nalai. Anu apa chunga lunghang thim nalai. Akhoh la boina sem got nalai. Kiti ho loi chu. Mi pengthah hon, ho jong houpi talou di chu tabang. Nahet thei a. Kikhehna khat nanei ngai chu. Kei jong loi neilou kahilou pu chu. Kaloi atam atam chu leiset chunga hi. Kavena a kisuh lou sese. Delete, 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 delete. Nahet thei ma. Delete kabol, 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 kabol. Ka delete nau jam ati ta chu. Ajeh chu iloi jong eia dinga phachom lou. Setna ipuilut ding bep. Kiti ho loi chu iloi hilou pi chu. Ikhomin che te, taona mang hite, Bible sim u te, Pathen vahchoi la sa te, phate ten um u te, nu le pa thu mang u te, ji le cha lungset angai e, golpa, hiche ho loi chu iloi hi chu. Nahet thei a. Kap khat kahol te, ijat nanei a. Hilanga te chu kabat jeng kache ngam poi nang nahet um a. Kiti. Hitam ho iloi hilou pi chu. Ithat ding iman ding ho bou chu. Nahet them tauve. Hichu hi hin, hia chu. Tujing phat na Pentecost te kilhon in. Pentecost ni hin mi 3000 apengthah e, na. Tuni Pentecost ni a jong hi, eiho ijat in, pengthahna thu ihet chen uva, kikhelna le change a inei thei diu ham ti gelkhohna jal a chu, Pentecost te kilhon a chu, halcha khat, i camp bol uva kona, revise, huhhingna thu, pengthahna thu, revise kaga bol e a. Pathen loupina chang tahen. Amen. Chan chu hin tin, chomkhat kilhadoh u tin na, kilha ti chu kan, chasa gam kati hung suh kit ding kati na. Drugs, aphatna le aphatlouna, so and so seikhom u tin, isei chau le kei phat kichai ding. Te taona hin mang kate. He Pa, tusun phat nin, naote ho toh. Na thu neilang kakiloikhom un anom in, Pentecost ahi jeh in. Kaloi le kapai te ho jousen jong huhhingna thu ijakai ahin sei ho revise. Pentecost nia mi 3000 pengthah ahin. Tunia naote ho hi pengthah u hinam, ipi ti nam, Jesu tahsan nau den hinam, Jesu atahsan tahbeh u hinam. Tahsan ding chu ipi ham. Ahilou le pengthah chu ipi ham, pengthahna ipi ham ti ho kakihil nauva. Ahet them uva amahon jong. Tutun action um hih jongle, a result mu them hih jongle, Pakai jing le thai, kum kit lha kit. O, ahi ti bou ve ti khat. Kigeldohna nasatah nei thei na nangman mangcha phatthei boh dingin. Ka Pakai Jesu mina Pa nakoma katao ahi. Amen. Chan chu hung hi phot in tin.